Bonzour pour ou ki fek zwenn nou. Lasezon kreol i refleri e tou le lannen, dan mwan Oktob, nou, nou selebre nou lidantite, nou kreolite, nou tradisyon, parey nou dir. Be, dan letan Oktob sa lannen, in annan bann display ki ou'n kapab vwar dan lavil Victoria, ti annan kamera, ti annan pirog, ti annan menm bann pwason tou kouler ki trouve dan lanmer Sesel, e sa i ti en latraksyon pour tou dimoun. E ozordi, nou koz avek sa dimoun ki'n ede e travay preparasyon pour met sa bann keksoz, sa bann lobze plito, dan lavil. Alors, ozordi, nou zwenn avek Msye Danny Sopha, ki'n ede pour fer sa kontribisyon dan lavil. Koman sa va? Ase byen, mersi. Byen, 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 Danny. Wi. Bann letan Festival Kreol, lavil Victoria ti met son pli zoli rob, parey nou dir. Bann lobze atiran ki'n atrakte ta dimoun. Annou koz en pe lo la li menm. Ki vreman lide par deryer sa bann lobze? Lide par deryer bann lobze ti, parey ler mon'n travay lo sa konsep, nou ti le ki ler dimoun pe travers lavil Victoria, kot zot pa vwar li sa ki zot ti abitye vwar oparavan. Nou ti le met, konmsi ler ou ti pe antre dan lavil, ou ti pou santi ou pe antre dan en lakour kreol. Nou ti le fer li avek tel nide. Me i pa'n sitan fasil akoz mon'n travay lo de trwa konsep, be apre mon'n bezwen swazir enn ki pou antre dan lavil pour sa bidze ki nou ti annan pour travay avek. Kwa ki'n anmenn ou pour fer en tel proze parey? Kwa ki'n pous ou? Wi, toultan mon dir konman artis, nou pa reste statik. Toultan ler nou'n etidye, nou'n vwar ki menm dimoun ti konplent avan ki mannyer lavil i dekore. Mon pa pe dir mal, petet resours ek bann keksoz i zwe en gran rol. Me nou, nou ti deside, nou dir pour set fwa si, annou fer keksoz byen diferan pour Sesel, pour lavil Victoria. En mannyer ki i ava vin en bon souvenir pour nou bann zenn, pour nou bann zanfan, e menm pour adilt osi. E menm pour bann dimoun ki vin vakans isi, parey sa ki nou dir bann etranze, bann touris, kot zot ava kapab partisip anmenmtan avek sa bann lobze ki annan. E ler nou pe koz nou kiltir osi, nou konnen nou kiltir i nou larm. E nou vwar ki zot dir toultan ki zanfan pa tro tro konnen. Be nou, nou ti met en keksoz ki kapab fer manrmay konmsi realiz en pe, konmsi i a vin konman en souvenir pour zot e ki zot ava grandi e aprann en pe keksoz atraver bann lobze ki nou fer osi. En levantay lobze dan nou tradisyon, en ta keksoz, ou bezwen en landrwa ase spasye, nou kapab dir, lespas pour ou met tou sa la, menm avan ler ou'n fin display li dan Victoria. Kote landrwa ti ete? Nou landrwa travay, nou ti pe travay kot STC, kot ti SMB Hall laba, kot i annan ase bataz, vi ki nou ti konnen i annan bann gro, gro lobze pour nou travay lo la. E osi, pa'n fasil, akoz ler ou mazin pour fer bann gro lobze koumsa, pour ou bezwen mazin transportasyon tou. Me nou ti swazir en landrwa en pe pli pre avek nou pour nou pa ganny sa bann difikilte. E mon krwar pour nou lespas i ti apropriye e nou'n fer en bon travay. E osi mon le remersi piblik Seselwa osi, menm si nou ti travay laba, ti annan sekirite, me at least ki sa voyaz, i vedir ki ti napa okenn sa bann vandalizm, nou'n about fer nou travay, ler nou revini lot zour, nou kontinyen travay kot nou ti vreman happy avek lafason ki keksoz in deroule. Annou koz en pe lo preparasyon li menm dan NSC Hall, preparasyon avan ler ou ganny tou keksoz konplet, avan ler ou vin display dan lavil Victoria, bann preparasyon, materyo, tou bann keksoz. Petet pour konmanse, mon ava al en pti pe lo nou konsep li menm. Pour konsep li menm, ou bezwen fer en travay, mon ti fer en travay an ekri konmsi, prezan ou travay lo tou nide ki annan, menm ou kapab met bann pti desen avek. Ou pou bezwen gete kote tel travay i bezwen ale, e ki ou anvi fer, e akoz ou pe met sa bann keksoz. E mon'n asize, mon'n travay lo la, epi ki mon'n prezant sa konsep, nou ti annan nou group artis, akoz mon chairman Federasyon Sela, mon'n swazir pour travay avek Sela lo sa proze. E nou'n asize, nou'n diskit lo la, e mon krwar ki laplipar keksoz ki mon'n swazir pour met dan konsep ti oke, annan bann artis ki'n anvoy en pe nide tou. E la nou'n konmans al lo nou preparasyon kot osi, i pa fasil kot ler ou pe mazin ki ou pou al fer prezan, ou bezwen fer bann lalis, bann materyo ki ou bezwen, i annan ki ou bezwen al aste, i kout en kantite, bann materyo menm ki ou pe servi, parey ler ou pe servi dibwa, plywood, apre ou bezwen servi, mete bann kanvas, lapentir, i kout nou en kantite. E osi, ler ou travay lo konsep. Ti napa en bidze pour sa, non? I ti annan en bidze, wi. E ler nou'n travay lo en konsep osi, nou'n bezwen mazin transpor, e ler ou pou fini, lekel ki pou vin tire, lekel ki pou vin mete, e parfwa, petet dimoun i tann en sonm larzan, me selman ler ou get tou sa ki ou pou bezwen pour fer tel proze, i pa kout en sou. E menm nou ti ava kontan fer pli byen ki sa, me dapre bidze ki ti annan, nou'n bezwen travay avek sa bidze ki nou ti gannyen. Zot in travay an kolaborasyon, de trwa zot artis ansanm, bann lide li menm, ki mannyer in vini? Lekel ki pou fer lekel, ou fer sa enn, mwan mon a fer sa enn, ki mannyer zot in travay koumsa? OK, la nou'n bezwen selekte bann artis. Parfwa nou dir artis i difisil, me non. Me nou ki nou'n bezwen fer, nou'n bezwen selekte bann group manrmay ki nou krwar i kapab aksepte pour travay dan group. Akoz lafason ki nou travay, nou pa dir en artis i vini, i dir li i ava fer zis sa enn, zis sa lot. Petet i annan en dimoun ki la, ki annan son plis skill dan, meton, i koup dibwa, i fer bann lobze, nou fer sa. E nou konnen i annan ki penn, konmsi par staz, nou met lanmen, nou donn en koudmen lo sak travay. Konmsi nou pa pou dir ki ler en travay in fini, sa ti ganny fer par Robert, sa ti ganny fer par Nigel, sa ti ganny fer par James, ou en lot dimoun. Be nou plizoumwen travay konman en group e nou vwar i al pli byen koumsa, i al pli vit. An tou, ki kantite letan zot in pran pour met en tel proze koumsa? Well, nou ti a swete ki nou ti a ganny plis letan, me nou'n pran nou apepre 4 a 3 semenn, me li en mwan, kot nou'n bezwen met lavi anndan, nou fini tar dan lannwit, nou ariv kot nou, konmsi nou'n ekspoz sa letan ki kanmenm nou ariv kot nou tar, me selman nou konnen pour dir nou pe prodwir en bon travay. Nou konnen nou konmans, nou ti pe konmans travay, ler nou kapab pli boner, 8 er edmi an montan, i annan letan ou ale 10 er, 11 er diswar, ou ankor pe travay lo site kot i kout en kantite. Akoz ler nou pe travay, i annan bann travay ki ou bezwen fer li par staz. Petet ou'n mont li ozordi, ou bezwen les sek, or ler ou pe fer en lot bout, ou bezwen kontinyen avek lot ki i pa en keksoz fasil. In ariv en moman konmsi ki ou dir, a, mon fatige, mon give up la, konmsi. In ariv en moman, letan ou pe fer sa proze? Nou pour nou parey, nou group antye, mon'n realiz sa ki, vre ou fatige, me selman menm ou fatige, prezan ou bezwen pous ou lekor, anvoy en pe plis. Nou pa'n tro santi sa sitiasyon akoz ler nou pe travay, pli travay i progrese par staz, nou'n vwar ki i vin parey ler ou pe penn en painting, kot ou ankouraze, ou le war son finisyon, e se sa ki'n tous nou, in ed nou pour nou kapab prodwir en rezilta vreman bon. Selman ou'n ganny bokou challenge. Well, pour dir, mon pa pou dir bokou li akoz bann travay ki nou'n fer, fransman, i nou spesyalite dan en sans. Nou penn, me selman, ler i koz trwa dimansyon, ler ou a dire, ou sorti en pti pe lo sa kanvas konmsi ou vin fer bann gro lobze kot i vin en keksoz ki ou pa pe fer li preske toulezour, me selman ler ou antre ladan, ou dir, ya, i vin en challenge dan en sans, me selman ou enjoy fer li, ou konmsi ou kontan lafason ki i ale. E pour bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, ki pe ekout nou, zisteman, lo nou screen, nou pe met enn de bann portre travay, kolaborasyon, anmenmtan avek Danny Sofa, bann display ki ti annan dan lavil Victoria, dan letan Festival Kreol, pour zot kapab vwar. Be, dir mwan, Danny, i premye gran proze, gro proze sa pour zot, oubyen zot in deza fer enn pli gro ki sa avan? Pour sela li menm, i nou premye pli gro proze, mon kapab dir. Me selman, apre sa, nou annan bann pti proze ki nou al fer kot bann lekol, parey nou al fer bann mural painting, e osi lezot kot nou ganny bann demann, parey i annan bann departman travay osi, par ler si zot annan bann keksoz pour fer, kekfwa zot kontakte nou, nou fer. Nou la pour nou promot ar, pour fer war ki valer ar i annan osi. Se sa ki nou, wi. Parey en artis, toultan i travay endividyel. Laplipar ditan artis i fer son drawing, painting endividyel. E pour travay en group, kolaborasyon koumsa, eski in fasil? I pa sitan fasil. Akoz la mon pou antre dan son kot difikilte i vini. Parfwa, meton ou annan, nou ti pe travay en group a 10 artis, kot ou vwar pour dir, ler ou pe fer en travay, pa nou tou ki annan, parey ou le son finisyon osi, en. Pa nou tou ki ariv lo menm konklizyon dan en sans, me selman ou bezwen ariv lo la kot kekfwa en dimoun i le eksplwat en pe lide, me selman ki ti fer fasil pour nou lo sa bout, se si ou annan en konsep devan ou pour dir ek zot, pour dir, parey si mon ti pe lead group, mon pou dir, be la nou annan en konsep devan nou. Annou sivre sa konsep, nou pa kapab al an deor nou konsep. E sa i ed nou en kantite. E zot in tonm dakor a toultan, letan zot pe fer louvraz, oubyen... Laplipar ditan, wi, menm mon konnen i annan bann pti, pti, pti difikilte, pa grav, ou war, me selman i normal pour en artis vini avan, si ou'n ariv dan milye travay, ou ler pe al fini lo konmansman osi ki, konmsi i annan en pti, ou agree en pti pe ankor la, kot ou, i annan en pti deba, kot apre ou kapab tonm lo en konklizyon, kot ler nou met tou ansanm. Se sa lasante ar, parey ler artis i zwenn, akoz laplipar ditan, vre parey ou'n dir, bann artis i travay plizoumwen endividyel akoz nou tou nou annan nou stil pour nou. Prezan ler ou pou met tou ansanm la, petet i ava, i pa difisil, me selman la prezan ou bezwen sey adapte avek sitiasyon ki mannyer i ete. En legzanp parey ou, ou fer for tablo, E pour fer lobze, pour met lobze, karton, canvas, bann keksoz koumsa, in fasil pour ou? Well, pour mwan, par egzanp, mon travay for, parey ou'n dir, tablo. Me selman, bann dernyen lannen ki mon ladan la, mon ti pe fer en pe travay parey, pa sitan skilptir, kanmenm bann wood carving e lezot lobze. Me selman, dan lepase, i annan bann travay en pe parey ki mon'n fer, i pa lo sa gran lanpler, me mon krwar ki nou tou nou'n kapab fer en bout dan sa. Enn sa bann lobze dan lavil Victoria ki bonpe dimoun in koz lo la, sete sa pirog. Sa ti annan tre zoli dayer, avek son de kazye, son laroul, tou zafer. Rien à dire, ti travay lekel sa enn? Well, parey mon'n dir ou, nou pa pou dir ti travay Danny, ti travay lot. Me selman, dan konsep, mon bann lide in vin atraver mwan laplipar ditan. Me ki nou'n fer, parey si nou pou fer son desen avan, e la nou bezwen fer, en artis i fer sa. Akoz nou ti pe fer li lo plywood, gran dimansyon, e i pa fasil, sirtou ler nou ti pe travay li. Kot en artis i trase, e li ler i fini trase, petet i vin de trwa nou, nou konmans penn li koumsa. E nou ale koumsa, nou travay konman en tim, mon kapab dir ou, ki'n fer nou louvraz ase fasil. Savedir de trwa zot ki'n met lide ansanm, lespri ansanm, wi, ki sa. E en lot ankor, sete sa kote fiyapen, si mon dir, kote fiyapen griye, li ki'n atir sirtou bann dimoun aletranze ki'n vin vizite, pe pase, pe demande kwa sa. Koz en pe lo sa kote fiyapen. Sa fiyapen i enteresan li akoz, vre, ti dan nou konsep. Prezan ler ou pe travay lo sa fiyapen, ti annan en fason ki nou ti le fer li vin trwa kar, nou'n fer li. Be apre nou deside nou get li, ler anmezir nou pe fer, nou ariv lo sa bout, nou dir, be la, mannyer nou vwar li, nou satisfe ek sa kote ki nou vwar li. Epi nou'n ale koumsa, li, i en travay ki, parey ler ou get son laform, i en pti pe pli konplike, akoz dan son anndan ou vwar bann dibwa ki'n ganny mete an kantite, e osi nou'n bezwen travay ek bonpe latwal lo li, ki apre la, ler ou'n bezwen, Son materyo latwal, e? I ti lo en latwal ase epe, mon kapab dir, bann latwal kanvas menm. E ler ou'n fer son leskelet avek dibwa pour met latwal lo la, la i vin son pli tough, ou bezwen manye li pour ganny sa laform byen. E mon krwar in al byen akoz annan bann, laplipar nou ki ti la, nou bann artis ki kapab penn bokou. E i annan ki spesyalize dan trwa dimansyon. E sa in ed nou pour nou kapab pa ganny difikilte avek li. E savedir dan son milye, sa kote fiyapen, dan son milye anndan i ti vid? Tou nou bann lobze anndan i vid akoz se sa ki fer ou bezwen fer li tenir for, ki en mannyer ki, apre ler nou ti fer nou bann lobze osi, nou ti bezwen met akse ki piblik i ganny akse avek. Parey ou kapab vini tir portre, i annan dimoun in vini, in asiz lo la, konmsi ou bezwen fer bann keksoz ki vreman for, ki ou santi li i zoli, me anmenmtan i eksprim serten keksoz dan nou kiltir. Ki bann reaksyon, parey ou sa artis, kekfwa ou'n tande, ki bann reaksyon bann dimoun, ki bann dimoun ti pe koze lo la, ki zot ti dir letan zot in vwar tou sa display dan lavil Victoria? Ou'n ganny okenn feedback? Mon ava al en pe lo bann keksoz en pti pe pli negatif avan. Negatif dan, i annan ki negatif tou? Dan sans konstriktif selman. I pa negatif, i byen, parey ler dimoun pe dir nou ki i manke. OK, mon pran li pour en pwen kritik ki, OK, nou kapab dir pour dir nou bidze mannyer ti ete, en kritik pozitif, i pozitif. Me apard sa, mon pa'n ganny bann gran, gran keksoz ki negatif. Me laplipar ditan lo Facebook osi, mon vwar, e bann dimoun ki nou'n zwenn, nou ganny call tou, zot satisfe avek, zot dir, amwen ki sa lannen ki'n pase la, ki sa lannen ki nou'n ladan, i annan keksoz en pe diferan avek bann lannen avan. Be mwan toultan, ler mon koz lo la, mon dir nou ti a swete ki nou fer pli byen si ler mon ti ekri sa premye konsep, sa premye konsep ti ganny swazir. I kapab, pa dir pa'n ganny swazir, nou konnen nou bezwen travay dapre sa ki nou gannyen, me si nou ti annan bidze, akoz ki mannyer mon ti le lavil Victoria i vini, parey mon dir taler, kot ler ou antre dan lavil, parey ou pe antre ek ou zanfan, ou santi ou pe antre dan en vilaz kreol, me selman kan mon pe koz sa vilaz kreol la, konmsi ou pe war Victoria konman sa gran lakaz kreol, parey ou pe sorti Mont Fleuri pour desann dan lavil, kot premye roundabout la, ou konmans santi ou pe antre ladan. E nou vizyon sete sa, kot ler nou war Victoria an antye, i refer nou reviv lepase. Se sa ki nou ti pe esey anmennen nou. Nou pa pe zis kreol, zis fiyapen, zis pirog menm. Me nou ti le ki nou met en pe keksoz lepase, anmenmtan nou met en pti lizye lo lavenir. Akoz i annan en ta keksoz kreol ki'n modernize, ki'n devlope, ki nou pa'n ganny sans enkli dan nou dekorasyon. Me mon ti a swete ki lannen prosenn, si vin kot nou, nou ava travay lo sa bout. Apre ki nou'n sizere osi, se bann lobze ki nou'n fer la, pour amelyore lo sa zafer depans, i pa bann lobze ki nou pou pran pour zete. Si ou kapab anmase lannen prosenn, ou met li la, nou pa pe dir nou pou war menm keksoz, me ou kapab fer en lot trwa kar ki nou anvi fer, nou azout avek, ki ava donn sa leksplozyon. Sa pa reservi bann menm materyo. Wi, wi, ki i ava donn sa leksplozyon, sa gran lakaz kreol dan lavil ki nou le vwar. Kot piblik ava apresye en pe. Yes. Me parey, si letan festival kreol, sa in fini ganny display, i annan bann touris, si mon kapab dir, ki'n fek debark Sesel pour la premyer fwa, e zot pe pas dan lavil Victoria ek zot zanfan, kekfwa en koup avek de zanfan, e zot pe vwar sa bann keksoz, zot pe demande, kisisa sa? Parey ou, si ou ti pou la, e pe demande, parey en touris a dir, kisisa? Ki savedir sa? Ki mannyer dan ou prop mo ou ti pou dekrir li, sa bann lobze? Ki ou ti pou dir li? Mon ti ava eksplik zot ki nou dan sa letan lafet kreol, e osi, parey ler nou koz fiyapen, nou konnen, prezan ou kapab servi bann pti keksoz ki enfliyanse tou. Parey zot dir ou, zot dir si en etranze i vin isi, manz fiyapen, i pou retourn ankor. Ou vwar, ou kapab tap li ek en pti joke koumsa, me selman pour fer zot konnen pour dir sa en fiyapen, e li i en fri ki aport la en bon pe landrwa isi, e ou kapab fer plizyer reset avek, plizyer manze avek. Konmsi i annan bann keksoz par deryer, parey ler nou get pirogo osi, nou kapab dir zot ki sa i fason nou lapes tradisyonnel i ganny devlope, i ti ete. Se sa. Me enn fwa ki tou ti'n fini pare dan NSC Hall, letan ou zot in dir, ok, la nou'n terminen la, nou krwar nou'n fini, annou al dan lavil. Prezan letan nou al dan lavil, bann dimoun ki dan lakour, bann ki ti vwar, i ti par faz. Kot en ron pwen ti annan zis bann pwason, en ron pwen ti annan zis bann sa, pirog ti dan son kote, sa vye kamera ti dan son kote. Ki mannyer zot ti swazir sa pour vin la, sa enn pour al la? Ki mannyer zot ti swazir sa? Ok, premyerman, i swiv dan konsep osi, en. Parey ler nou get kot sa ron pwen ki ou pe dir, premye ron pwen la, i ti zis pwason li. E la i annan en, i deza annan en moniman sa pwason la. Prezan nou dir, be, i pli apropriye kot sa roundabout la, toultour roundabout nou krwar pwason pou pli antre la. Apre i en spot kot konman ou antre dan lavil, ou vwar li la. Pour pirogo osi, ti lo lot roundabout, me nou plizoumwen swazir bann spot kot ler ou pe fer letour lavil, kot ou ete, ou pou kapab war li, atiran. E apre nou'n servi en keksoz, parey ler nou'n prezant bann travay osi dan lar, nou servi sa bokou. Ou bezwen gete ki kantite ou annan, kot ou pou mete. Parey si nou ti separ bann lobze byen lwen kanmarad, nou ti mazinen i pa ti pou sorti byen. Se sa ki nou vwar kot laplipar lobze ti en pe ansanm ansanm. Me selman pour la prosenn fwa, parey mon dir, si nou ganny ase lobze, nou ava kapab spread li en pe landrwa plis. Zot in fini fer en post-mortem, zot in koz lo la pour next year? Zot menm zot ki pou antreprann next year? Nou pa pou zanmen konn sa, akoz konmela i annan sa bann zafer ki ou bezwen soumet proze kot, apre sa dimoun i swazir lekel ki pou donn proze. Konmsi i mars en pe, i ouver konmsi. I pa vedir ki tou le lannen si nou konmanse ki nou vini nou fer. Ler ou donn ou konsep pour bann keksoz la, prezan zot a gete pour zot larzan ki zot donnen, lekel group artis or lekel, konman federasyon. Selman nou ti pran sa premye. Nou travay lo la. Sa proze, ek tou son dimansyon, tou son bann zafer, in pas parey ou ti anvi, ou satisfe finalman avek sa travay? Ok, si mon pou koz ankor lo konsep, lo sa konsep, i ti en trwazyenm konsep ki mon ti fer, mon pou dir mon satisfe avek akoz son kalite, mannyer in sorti, in sorti vreman byen. Byen koulere, kouler, ta kouler osi. Wi, se sa. I en keksoz ki nou bezwen zwe avek, akoz nou pe mazin ler i dir nou dekor lavil osi. Ou kapab fer lobze, me si ou fer zis lobze, ou pa zwe kouler osi, i kapab zis vin bann skriptir ki ganny mete dan lavil, me selman ler ou pe dir dekorasyon, i pa form par dekorasyon. Akoz apre osi, parey ler nou ti fer bann servolan tou, nou fek dir taler, ou swazir pour met ou servolan anler kot i ava sorti pli byen. Se sa ki nou'n sey travay lo la. Apre ti annan enn, sa, Soungoula, sa enn? Oubyen... En Soungoula, wi, wi, wi. Sa enn ki ti annan en lake la. Wi. Lo Soungoula, i enteresan li, en, ler konsep osi ti pe ganny fer, nou ti pe dir, annou met en Soungoula dan lavil. Me selman, apre, par deryer sa zistwar Soungoula, ler nou'n koz ek dimoun, nou konman artis, nou ti konnen en pe, nou letan lanfans, nou'n tann zistwar lo la. Me apre ki'n arive, be ler nou'n met sa, e menm ler nou ti pe fer, ti annan dimoun ti vin vizite, zot donn mwan en bon pe lide ki savedir sa Soungoula. Me prezan in ed nou pour nou fer li ek en ta karakter. Dan zistwar ou pou war Soungoula klake lot, lot, me pa ler mon riye ler nou sa. Soungoula i en mo kreol ki i partou li, me selman i annan de trwa sinifikasyon tou. Wi, sinifikasyon i enteresan akoz mon pou dir sa la, petet dimoun pa bezwen pran mwan mal. Zot dir ou sa boug i en Soungoula. Wi. Me selman, ler ou get Soungoula, Seselwa, sak endividi ou kapab dir Soungoula akoz tou dimoun petet i Soungoula dan son fason. Ou war, prezan Soungoula li, mannyer nou'n fer nou pti resers, nou'n enjoy fer li tanzantan, nou fer fas lo la, ler nou pe travay. I tou grad dimoun li, ou konpran mwan? Akoz i pa neseserman ki en dimoun i travay dan biro, dan lofis, ou konpran mwan? E i annan dimoun i pran Soungoula konman sa dernyen dimoun laba, be nou ki nou ti fer, nou ti zwe ek sa nou. Dan son lipye nou'n bezwen met li en soulye. Akoz sa soulye i en soulye vreman enteresan kot ou dir ki, be, bann dimoun ki mars suitcase osi, ler ou pe gete. Soungoula i annan en ta bagaz li. Se sa nou'n met tou sa la avek son pers, tou. Me selman apre, i annan ki dekriv li konman Akoz zot degize tanzantan. Wi, wi, la, i annan i prezant li konman en dimoun mizer. Prezan ler nou'n fer son lenz en pti pe koumsa dan sa kalite dimansyon. Me at least konmsi sa bann zistwar koumsa, marmay osi ti pou enterese avek, i annan bokou dimoun ki'n siporte, me nou satisfe mannyer in vini. Letan nou pe koze, Danny, en pti teks ki antre, dir, bonzour Carole, mon krwar la i mon sans pour felisit Msye Sofa pour sa bon travay, kot ou pase tou dimoun ti pe koz sanmenm, sa friyapen, sa gitar, sa larap koko, menm mon pti tonton in fer mwan fer letour lavil de trwa fwa pour li get sa gitar. Felisitasyon ankor enn fwa. En dimoun ki ti'n fer lavil osi ek son pti tonton, e la in vwar ou la, i dir la, pe profite pour li felisit ou pour sa bon travay. Mon a dir sa dimoun mersi, e i pa zis Danny Sofa, akoz nou'n travay lekip Sela, nou annan de trwa non ladan, Robert, Nigel, James, Chantal, Barry and Philip. Nou annan ankor en dizenn non. E konmsi nou'n travay an group pour sa, vre kan mon'n vin ek en konsep, me selman nou'n fer bon leksperyans la, mon a dir madanm mersi bokou pour son bann mo. E in presiz sa gitar ki sa pti garson, in presiz de trwa lobze, selman in met lanfaz lo sa gitar. Wi. Sa gitar li menm, annou koz en pti pe lo sa gitar. En gro gitar deryer sa, en? Wi, gitar li menm, ou war gitar, nou'n get gitar an vil, i dibwa, me i zoli travay li akoz ou bezwen fer, ou bezwen pran ou en pti gitar ki ou annan. Prezan ou bezwen gard sa proporsyon sa gro gitar, en pe parey. Ler mon pe dir parey, ou kapab dir konbyen fwa sa pti gitar pour fer sa gro gitar. Ki ou pa fer son likou pli gro, ou pa fer son ron pli gro, pli pti. Wi, ou bezwen kalkile, ou bezwen kalkile konbyen fwa son groser ou le vini pour li reste parey. I vin parey ler nou pe desin en dimoun, kot nou pa, ler nou pe fer dimoun, son proporsyon, ou dir latet i fer 7, 7 edmi, ou 8 fwa lekor, konmsi pour ou pa ganny en latet ki gro avek en lekor ki pti. Be sa gitar osi, nou'n travay en pti pe dan sa fason avek. Me i en laform ase enteresan. Me selman ler ou'n fini fer son desen, ou dekoup dibwa, ou war li konmsi, ou dir, la fodre nou fini li konmsi, i ankouraz nou pour travay li lo la. En ta konsantrasyon, Danny, pour fer en tel proze. I en ta, apre sa teamwork i enportan. Kot ou vini, kekfwa ozordi ou vini, pa toulezour ki parey, me selman ou, konmsi, konmsi annan de zour ou dir, ou asize ou get en kou, ou dir. Konmsi i annan letan ki kekfwa ou kapab dir, mon pa fer sa, konmsi ozordi ou dir give up, ou dir, ozordi mon travay en pti pe pli light ki yer, demen mon a kontinyen, i annan bann moman nostalzik koumsa. Wi, koumsa, i vin plis lo komansman, ler ou pe komanse menm, konmsi ou pankor komans war ki pe vini la. Konmsi ou get sa ki annan pour fer, ou get landrwa, ou get sa bann, ou get zouti, ou get tou sa la, ou dir, ya. Me selman ler nou'n ariv lo milye, en kar, nou dir, nou dan bon semen, nou'n kapab fer li. Apre, Danny, apre, ti annan en dimoun i fer call la, pe koz avek nou la, i dir ti annan sa larap koko, i dir larap koko, ti napa koko avek larap koko, pa mars tousel lo li koko. Ti pa ti'n mazinen pour met koko, ti dan lide sa, me zis sa. Tou sa la nou annan, parey mon dir, i annan trwa konsep mon'n ekri mwan. Dan mon premye konsep, i pou annan son koko, i pou annan son bout ater, me selman, ler ou bidze pa permet ou, ou bezwen fer en bout, koup en bout. I annan bokou keksoz ankor, parey pirog, zot in vwar pirog i enteresan, me nou ki nou ti le fer, nou ti le sa pirog i sorti plis dan son trwa dimansyon, kantmenm sa in sorti byen. Me ki nou'n bezwen fer, nou dir, be nou pa pou kapab akoz bidze, prezan nou'n bezwen fer li lo plywood, en flat surface, apre kot ou sey penn li, ou donn li son dimansyon, apre ou dir, be, nou a fer dimoun fer de kazye pour nou, nou a met avek, konmsi i a donn li sa plis, sa lanpler pli, en pe pli natirel, en pe pli tradisyonnel, koumsa. Savedir sa kazie en lot dimoun ki'n fer sa, pa zot. Non, se sa, koumsa nou'n travay e nou pa konn fer kazie, fransman, konman artis, kekfwa i annan ki fer, be ki ou bezwen fer la, ou vwar la kot depans i vin plis. Ou bezwen davans, si ou ti konnen ou pou rann ou travay en mwan, al kot en dimoun, dir li fer tan kazie pour ou, tousala i kout en pe konmela, ou vwar, e i annan keksoz ki parey pour koud. Nou dir, be nou ganny nou en mwan pour fer sa, nou pa kapab ale koud nou menm. Ou bezwen design ou bann pwason, dekoupe, anmenn kot en dimoun ki koud. Vwala, la i vin lot depans ankor kot ou bezwen pey dimoun. Konmsi dan sa proze ki'n enteresan, se laplipar dimoun, kan nou ti annan en bidze la, ti tous en pti keksoz, konmsi en artis, en koudriyez, en dimoun ki fer kazie, li osi ti ganny son pti benefis pour son travay. Parey nou ti annan kapatya pour fer. Kapatya osi, mon pa konn fer kapatya, nou bann artis pa fer, nou bezwen rode. Me selman, sa ki enportan, se sa lide artistik ki nou'n vin avek, parey ler nou ti dir nou pou met bisiklet anvil. Bon, mon'n fer demars, e mon'n fer demars avek GM Silhouette, mon dir li mersi ankor, mersi bokou. Kot ti annan sa bann bisiklet laba ki pa ti pe tro servi, in pran volonterman, in donn nou, me selman kondisyon nou ti bezwen rann li apre. Me nou'n met li bisiklet, parey bisiklet osi enteresan. E ti annan pwason tou lo la, pake pwason? Wi, menm bann pwason ki mon dir ou, nou donn en koudriyez pour kapab koud, apre nou, nou'n penn. Bisiklet, mon kapab koz en pti pe lo la, i enteresan akoz bisiklet li menm, i ti en mwayen transpor lontan. Mon rapel ti annan en msye Anse aux Pins, zot ti apel li Ti Pate. I ti mont bisiklet, mon fer premyer kominyon, ti vin tir mon portre, mon rapel byen lontan. E mon ganny enspire avek bann keksoz koumsa, ler ti napa sa bann mwayen transpor, nou ti servi bisiklet. Mon aprann ki i annan dokter osi ti al travay lo bisiklet, dimoun i al aste pwason lo bisiklet. Konmsi laplipar keksoz ti ganny fer lo bisiklet. Se sa lide bisiklet ki mon'n le mete. E osi ler mon ti fer konsep, mon ti ekri lo bisiklet osi, nou ti dir, nou ti met en pwen ki bisiklet i en friendly zone avek lanvironnman. Ou vwar, parey ler ou konn loto, ou dir i polye, bisiklet li i en lot fason li, ou pa pe servi sa petrol, sa bann benzin pour roul li, e konmsi nou'n met tousala ladan ki fer dimoun realiz en pe. Konmsi nou picture anvil avek bisiklet. Nou, nou ti le fer bisiklet, pa zis kot nou'n mete nou. Nou dir dan sak bann spot parey, nenport ki landrwa anvil kot nou war i enteresan la, nou ti pou met apepre de, trwa bisiklet, son kapatya. Pa zis kapatya la, nou met zis kapatya ek pwason. I annan lezot keksoz osi ki nou ti kapab fer ek bisiklet, parey nou ti pe dir si en dokter ti al travay lo bisiklet, nou met en laspe ki pou reprezant sa dokter ek sa bisiklet. Konmsi tou kalite travay osi ti pou ganny montre ek sa bisiklet ki prezan ti ava ed bann zanfan, ti a think en pe lo lepase, ti a dir be i annan en pti listwar ladan kot. Sa ganny en ledikasyon. Wi, lontan nou ti servi bisiklet pour fer tel keksoz, tel keksoz, koumsa. Apre, en dimoun osi ki'n call, ti pe dir kot lorloz, ti mank Tizan avek Zan. Tizan, Zan pa'n vin dan lespri li? Non, fransman, nou pa'n met li. Me selman nou ti pou annan bann kwen kot bann zwe. E bann zwe nou'n limite akoz mannyer keksoz in ete. Zwe tradisyonnel? Wi, wi. Bokou. Ki nou fer nou, nou ti pe vin ek en konsep parey pe dir mwan, tradisyonnel, i bann keksoz ki ti annan lepase. Apre nou ti le azout en pe bann keksoz konmela, ou vwar kot parfwa nou fer bann fot nou, ler nou koz Festival Kreol, nou mazin zis vye marmit, oke, mon'n met fiyapen, lezot keksoz. Me annou mazin, i annan lepase, i annan fitir, apre i annan konmela, ki pe arive konmela. I annan en ta keksoz ki annan valer Kreol ki nou pa pe prezant li. E nou, nou ti anvi donn en lanpler koumsa dan lavil nou, kot ler nou ti pe fer sa, i fer nou mazin sa sanson Joe Samy, Lasezon Kreol in refleri, kot Sesel in met son pli zoli rob. Nou ti le donn Sesel son pli zoli rob pour letan Kreol nou. Se sa. Apre, en dimoun ki'n text la pe dir, i pa ti war marmit. Ankor enn fwa, si, Carol, parey i dir byen, si ou al dan sa premye konsep ki nou'n ekri, mon konnen konman, tou sa ki ou pe nonm mwan laplipar i ladan. Nou marmit ti la, annan bon pe keksoz ankor kekfwa ki la, mon pa pe tro mazinen, selman nou konsep ti ranpli avek sa bann lobze nou. Me parey nou dir toultan, nou konnen pour dir nou ti pe ganny en pe problenm avek bidze. Petet, ler mon ti fer sa, mon ti fer sa premye konsep, nou tim Sela ti la. Mon tourn kot zot, mon dir, mon'n ganny call, mon'n ganny apele, sa konsep ki nou'n fer fantastik, ti pase, tou dimoun in kontan. Mon retournen, mon fer en dezyenm, zot dir mon koupe ankor, alafen mon'n koupe, eski in ariv kot i ete. Mon dir zot, be, nou pa pou kapab koup sa ki plis ki sa ki annan la. Me selman adisyonnelman, kanmenm nou ti ganny en bidze, me selman mon kontan ki nou'n kapab prezant en keksoz ki dimoun in satisfe. I ti pti gin, me i ti kalite, sa ki enportan. Me i ti annan son valer selman. Se sa, wi. Sirtou sa lakaz tradisyonnel, ansanm avek son pirog, me selman i ti annan son valer. Wi. Bann dimoun in konpran nou tradisyon, i ti la dan nou lizye. Se sa, akoz ler nou'n get lakaz. Lakaz osi nou'n fer li en pe flat, me selman dimoun ti kapab partisipe, antre par son laport, or par son lafnet, tir portre avek. Apre nou ti met bann poul, bann zannimo lokal, ouswa bann fri. Be nou, nou ti les sa i vin en pti pe pli partou osi kot marmay ler ti vini la, i pa ti pou zis dan sa landrwa semen, se petet ti ava annan lezot landrwa pour nou mete kot marmay ti ava ganny akse avek sa bann lobze. Se sa. Me selman, Danny, i annan bann lobze ki, once ki'n fini ganny display dan lavil, apre de trwa zour apre, i annan en pti pe vandalism kot dimoun in pran enn de pti keksoz. Pour sa voyaz, mon pa'n vwar sa, en. Nou bann lobze, fransman, in reste ziska lafen ki nou ti merit tir li. Menm nou'n mete, nou ti pe per sa, me selman mon felisit tou dimoun ki'n respe nou travay la. Me par kont, nou ti tir en zour an retar, be ler mon ti revin tir kot nou pirog ti ete, zis en kazye ti, pa ti la. Sa menm sa, konmsi ti, bann dimoun dir, fek annan de kazye la, apre ti kou annan zis en kazye. Wi, nou kazye, nou pa konnen kot in ale, me selman laplipar keksoz in oke, zis nou kazye ti ale. Nou ti mazinen i kapab ariv keksoz koumsa, me nou dir, annou sey fer keksoz. Annou pa dir toultan Seselwa pou kase, Seselwa pou isi laba. I annan keksoz ki mon'n aprann mwan. Ler ou vini, mon pa pe dir ki bann in dekore avan pa'n fer byen mwan. Ler ou fer en bon keksoz, ou prezant ek dimoun, la i ganny respe li. Toultan sa mon dir ek dimoun. Annou donn respe, nou a ganny respe. Me sa i lafason ki mon toultan mon panse pour travay. E mon dir dimoun mersi ankor enn fwa. E sa kart, eksplik nou en pe lo sa kart. Mon konpran i en kart, sa lobze, me selman donn nou en pti pe plis leksplikasyon lo la. Ki son zistwar li, sa kart, lafason ki zot in design li? Sa kart li, nou'n servi en barik. Nou ti pe toultan rode en fason pour nou fer sa kart ganny montre. Mon krwar premye fwa ki nou fer en kart. Set pik. Set pik avek las karo. I annan zistwar sa de? I annan bann zwe ki nou zwe. Set pik dan kart li, ou servi li konman joker toultan. Sa resers ki nou'n fer. Ou servi li konman joker, ler ou met li ek en las, i vin pli for. Ou met li ek nenport ki kart, i vin pli for. E dan demande osi, ou zwe ek las, ou zwe ek lot. Konmsi nou ti pe met sa zwe, i annan matulumba, i annan lezot ankor ki mon pa tro mazin bokou la. E nou ti le met sa lanpler sa kart ki lontan i annan bokou dimoun ti zwe. Konmela osi i annan dimoun ki zwe kart. Me selman nou dir kart akoz i involve larzan, i anpese, i kont, se pa i kont lalwa, lot, lot. Me selman, wi, wi. Me selman kart li menm, si ou get li byen, i en zwe edikasyonnel dan en sans li. Kot ou bezwen think, parey ou bezwen sis kart, ou bezwen lezot, ou bezwen domino. E nou'n met li en pe koumsa pour dimoun vwar en pe. Ki nou, konmsi dan laspe kreol, dan laspe nou tradisyon, nou'n pase atraver sa bann pti keksoz, se sa nou'n prezant nou kart en pe dan sa laliny. E Danny, prezan ki Festival Kreol i fermen apartir le 31 Oktob, e bann lobze osi in ganny retire dan lavil, kote zot in al mete, nou pou war zot, dan ki nou kapab vizit zot sa bann lobze, oubyen zot in konpletman anmas li? Lobze i annan, parey kot nouvo mize ki pe fer la, i annan lobze ki zot in demann nou pour zot met laba, i safe, savedir i oke. Epi bann lezot lobze, akoz sa proze ti pe tonm anba SYNEA, SYNEA ki ti pe ansarz pour dimoun pour fer sa proze in get nou. E sa bann proze la, zot annan en landrwa laba kot SYNEA ki nou, kot ICCS, ki laplipar nou'n pran li, nou'n met laba. E mon krwar i ava safe ziska lannen prosenn ki kapab ganny reservi. Konmsi pa vin en gaspiyaz ankor kot, akoz nou'n aprann ki dan lepase osi kot ou depans en pe larzan, apre ou pran lobze ou, i ganny, petet napa landrwa, me selman apre zour i ale, i fini, i fini, vwar, i vin, konmsi vin bann larzan zete. Be nou, nou pe anpes sa bann sitiasyon arive. Sa i bann keksoz ki nou'n met devan avan ki nou'n pran nou proze. Konman nou pe koz larzan, mon vin en pti kou kestyon artistik prezan, lo kote artistik. Si ozordi ou ti ganny 1 milyon roupi, ki ou ti pou fer avek? Ou pe koz mwan pour dekor lavil, wi. I vin parey, pa dir petet, si sa premye konsep ki mon ti fer ti pase, Ek sa, mon pa ti demann 1 milyon, i ti tonm dan 800 e kek. Me si i ti arive ki sa ti pase, zot ti pou vwar en dekorasyon bokou, bokou pli mye, bokou pli, konmsi ou ti pou vwar plis ankor. I ti pou annan bokou zistwar, petet, ler ou ti pou antre dan lavil, ou ti pou sorti, ler ou ti pou sorti dan lavil, i ti pou annan keksoz ki'n tras ou memwar. En dimoun in call, en madanm in call, in pe donn sizesyon kot larap koko ti ete, parey nou'n dir, ti mank son koko. Taler, be selman i ti pe sizere, ti dir, i ti annan keksoz vivan, parey sa de larap ti la, me selman si ti annan en dimoun lo en lot larap, sa vre larap koko, pe rap sa koko anmenmtan ki bann dimoun pe pase, zanfan, konmsi i ti ava en vre, zanfan ti ava vwar li fizikman, ki mannyer keksoz ti ete. En bon lopinyon, respekte, e en sizesyon ki bon, e dan bann laliny koumsa ki toultan nou'n anvi travay nou. Lo nou bisiklet osi, nou ti kapab met en fakter. Anmenn son bann let. Wi, nou ti annan sa, nou ti annan pour mete dan lavil nou kot lapos, be i domaz, me nou pa konn laprosenn fwa si nou menm ki vini, ki lot. Apre parey la nou, i byen nou pe koze ki sela in anmennen, partaz nide, me par kont konmela osi ler ou koz lo bann nide, ou koz lo lot keksoz, apre ou pase, ou war zis en dimoun in fini fer, ou'n vin avek sa. Selman nou, nou napa problenm ek sa, akoz artis i reste artis, sa ki en artis i kapab fer, sa ki lot i kapab fer, i toultan diferan. Nou welcome sa bann nide. Sa bann sizesyon. Yes, sizesyon. Be la ki sa enn Festival Kreol in fermen, sa proze, i ankor, nou pou dir ankor la menm, akoz bann lobze i la, me selman Danny avek Sela, oubyen Danny Sopha li menm, ki what's next? I annan nouvo proze, i annan nouvo keksoz ki pe vini? Well, mwan, pour mwan, mwan, konman en artis, mon toultan sirpas mon 5 an, 2 an, mon les en letan 2 an pase 5 an. Mon toultan set pour en solo exhibition. E i annan 2 an pase, mon anvi fer sa, mon pa ankor reisi. Se akoz la mon chairman federasyon, mon donn bokou mon letan volonter dan mon federasyon, dan nou federasyon. Pour desinen la? Well, mon ganny en pe letan, me selman i tir mwan en pe. Akoz laplipar ditan ou pri dan bann meeting osi. E ou konnen pour dir ler ou anploye, ou self-employed konman en artis, ler ou pe tir ou lekor pour al en meeting, ou ki perdi, me selman kouraz, mon ankor pe fer sa. E si tou keksoz i al byen lannen prosenn ki vini la, dabor mon bezwen fer en travay 1 an, mon le set mwan en legzibisyon ki zanmen mon'n deza fer. I pou enkli bann travay en pe dan enstalasyon, trwa dimansyon, ansanm ek bann tablo. Me mon donn letan koumsa akoz nide i la, me i mon kalite ki sak fwa mon vin prezant en keksoz la, ou le fer li byen. Dimoun pa war menm Danny Sopha ki pe ganny mete la. I reste en Danny Sopha, me i evolye, i vin en keksoz ki pli byen e dimoun i ava apresye. E si mon ganny sipor 100%, mon garanti zot pou war en bon legzibisyon avek Danny Sopha ver Novanm, Desanm 2019. Mon dir ou pe met li apre, well, 1 an. Apepre, akoz 1 an travay sa. Disi 1 an, mon dir en gro proze ki ou pe travay lo la la. Akoz ler mon pe koz enstalasyon, i kapab vin en pe skriptir tou. E lide ki mon anvi fer se, apre lasal osi i enportan. Pour le moman nou napa sa lasal apropriye. Nou konnen galeri anba renovasyon pe travay lo la. E nou ti a swete ki si keksoz i al byen, mon kapab fer sa legzibisyon. Me pour le moman, ou en self-employed, kote ou studio i ete? Kote ou travay, kote ou fer ou bann tablo? Mon pa sitan annan en studio, i annan en pti landrwa anba lavarang dan lakour. Kot mon fer tou lanmen, mon penn, mon fer mon bann travay la. An plen tan, lazournen antye, mon pou kot mwan, si mon napa meeting, si mon napa lezot keksoz, e mon ganny plis letan avek mon art la. Avek ou penso, tou bann zafer. Wi, wi. Vwala, Danny, mon kontan la bomaten nou'n kapab reisi ganny ou pour nou ti pou koz lo sa bann lobze Festival Kreol, menm si ti an Oktob, me selman nou'n kapab koz lo la ozordi akoz dimoun ti en latraksyon pour dimoun, si mon kapab dir, pour sa anviron en kenzenn zour ki ti'n ganny display an vil. Mon remersye ou la bomaten pour fer letan pour vin koz avek nou lo la e mon pe swet ou tou le meyer, tou le de bon pour proze ki dan ou lespri pour ziska Novanm, parey ou'n dir, lannen prosenn nou a war en kontribisyon sorti kot Danny Sopha. Carole, mon a dir ou mersi e an menm tan mon a dir zot ki i pa pou zis Danny Sopha, se la osi pou annan bokou keksoz pou anmenn devan zot pour lannen ki pe vini, avek lagras Bondye, pitye, nou ava kontinyen travay ansanm kot nou a fer li pour la Sesel retourn an bonn sante e kit la an bonn sante e nou pou touzour la pour lager, pour protez nou kiltir, nou konnen i annan en batay lo bann keksoz ki ganny perdi. Nou bezwen, akoz nou pe lager, nou pe perdi nou tradisyon, nou pe bezwen garde. E sa i en travay ki nou pe donn lanmen fer, e mon dir tou artis, nenport ki form la, met lanmen ansanm, annou fer kiltir bouze, kiltir i pilye nou sosyete, e nou larm i tou, e ler nou perdi sa, kot nou pou arive? E nou tradisyon, nou kiltir ler i perdi, i vin bann danze pour nou, nou kapab swiv leksperyans in anmennen. E parfwa i tough konman en artis, si ou pe travay profon pour ou santi, e ou vwar sa. Se en pti pe lemosyon. Ekout la, Danny, konmsi la, akoz sa ki mon pe dir la, i pa fer premye fwa mon dir, mon al bann forum, bann meetings, kot ou vini, ou koz la en kantite. Bann dimoun i la, i antre, i tande zot. Me selman i fer lapenn, annan zanfan pe grandi, i fer mal, sa kot nou pe arive. E pour nou tir sa la, depans en pe dan nou kiltir. Nou artis, nou pa pe rod larzan, ler nou koz sa, mazin zis larzan, i annan en ta valer kiltirel ki kapab fer Sesel. Proze i devan nou, nou annan en ta nide nou. Get artis la, OK, mon pa pe dir pa pe gete, me mon krwar nou kapab fer pli byen. Pli meyer osi. Mon dir ou mersi. E osi, li fek dir mwan la, Danny, i dir sa kote fiy a pe griye, ti demann zis manze. I fin lo sa not koumsa. La prosenn fwa, nou ava anmenn sa ki pou manze tou. Sa ki pou manze menm konmsi, en. Domaz, nou pa'n ganny en pti bout la ozordi pour nou manze. Vwala, Danny, mersi bokou. Ou avek Sela osi, tou le bonn sans pour lefitir.